Florian Cenywa, rozmywa płylcha z Kaszebu. Skąd ty jesteś, chłopie? I jem z Kaszeb, panie. Co to są te Kaszuby? Panie, je to kryj łed błega z dywna obiecuny, kryj święty, w chternym mlikłe miód płynie, a ledze, co w tym kraju mieszkają, nazywają się ledza mawe brunyma, pochodzącyma łed Izraela dywnego. Ja słyszałem o wielorakich Kaszubach. Jo, panie, mój łejc, co był błegaty, bo miał cztery kłenie, a mieszkał wiele lat w jednej wsi Kasiebści, gdzie był przesążnym, narechłe był dwojacich. Jedny są grebi, a dredzi są fejn Kasiebi. Grebi są ci, co nie mają swoich przywilejów, ani tacich łask od Pana Błega, jaci mają fejn Kasiebi. Chterny przez swoje małstwo, co jest napisane w ksandze Chronoquerum Kasiebści, tomie dredzim ze 630 na stronie 179, a to w te słowa. Nama ich kyże bic, a wsied cich wybijemy. Wieczny sobie zaszczytł całego świata zrobile. Stąd powstało miono nasze Karzebi, czele Kaszebi. A wies, niedalek bojowiść, leżąco sławoszeno, my pływieczne czasy naszą sława głosiec, sławą słynąc. A nasz książę Świętopyłk, co płetemu tak łyjował, jakby cały świat chcął pyłknąć, za to nama nadu różne dyplome,chterne jeść płedzyzdzyń leżą na rytysiu płyccim, jak no w stołeczcim miejsce zemi Kasiebści. Płedrezi mumeme na zluny wsiedci te łaści, chterne miele niedawny nasi przodkowie Abraham, Izaak, Jakub, Mojżesz i inne. Mój bracie, jak widzę, to niby coś doprawdy mówisz i fundamentalnie wywodzisz, ale nie mógłbyś mi tak granic waszej ziemi opisać? Panie, granice Kasiewści są w mojej głowie tak mocno wyznaczone, że ich nigdy zabec nie mega. Każdy dziecko, co są dziś na świat rodzy, jutro je pylcą wykazaje. Granice Kasiewści idą, począwszy od Gdyńska, starożytnego Gaza, górą libańską, a po nasima górama Kwelipścima, bo emeryt Kwe dodajemy, przez mówi Morze Genezarecci, prze Wielkim Morzu Śródziemnym, Pałace Niemare Mediterranum zwonym, co leży między ziemią preską, reską, szwedzką, duńską i pomerską, aż do łyscy Słepścigłe, a dalej rzeką do niego wpydającą. A wracające puszczą izraelską, po naszym tuchelską, nad granicą filistyńską, czele krzyżacką, bo ten naród był krzyżą dla Kaszebów. Prze Samarii, to je Marienburgły, dzisiejszym, czele zemi malbuerści, aż do Gdyńska. Ale, mój bracie, ja słyszałem, że Kaszubi po urodzeniu 9 dni są ślepymi, więc to musi być gruby naród. Wcale do Polaków niepodobny i wątpię, czy do prawdziwego człowieka. Mój panie, jujem łetim nieciu, ani jem tego nie widzę. Ale dajmy, przepłysmy, że Kaszebi po urodzeniem 9 dniów są ślepima, ale czej łeni ze są tygodnia przez dżu, tej łeni też tam przez tam błewą deska widzą. A zys płeli się, aby Mazurze, choć zaraz przy urodzeniem przez dżu, to jednak płetemu przez cały życie są ślepima. Kochany bracie, ja słyszałem wiele o Kaszubach i ich kraju, jednakowoż ich początku dowodzić nie mogę, gdyż różni różnie o nich powiadają i nie wiem, komu z nich mam wierzyć. Panie Kłychuny, czy jut, co rzeka, to je wierzec jak pismo mówi, bo Kaszeba, czołem prawda, gdy żadną miarą gac nie może. Prawda, że Kaszebi nie gadają ze starych szparłagów, bo są w starych papiurach, ksangach, co by ima na wykazanie ich początku służyły nie kłechają, ale te, co oni miele, muszą każdy wiarygodno przesążny jednego wyznaczonego dnia do głównego miasta Płycka przenieść, a zebrawszy wszystkie pisma od Jadama aż do jawienia świętego Jana, ułożyli oni je w jedna ksanga, kyzele drekływac edele i płezwa Bibleo. A tak wydrukowawszy jedna książka z nich starych szparangów, zalepile oni sobie tutima podczas niewiulci zeme, łechterny jeśli jeden z nas czuł, pokażony łekna. Ale mój bracie, już też teraz skłamał, powiadając, że Kaszuby mieli stare papiery.
bo starodawni na tablicach lub skórze pisali. Mój panie, ju myślę, że ju jem prawda powiedzu, bo kaszeba nim są urodzy, to ju mu gotową kwesiela. A ce je płytniano kwesiela, tam muszą być z czasem szytore. A ze szytor robią kaszebi papiur. Dlatego muszą być rechli papiur, jak tyblece albo skóra. Skórę potrzebują lezy na skłeżnie, dosli, a tam dali. A toblece le do karczmy, albo dlidzecy do szkłełów. A jak leje mój Waits, mojego Waitsa, pamiętać młegle, możemy, to w jedno szytornice do papierni szytore skupiawele. A to był wielki handel w Kaszebach. Ju pozwolą na to, że w Polsce na skórach tublecach pisele piszą, bo tam miele mają wiele bedła, drzewa, a przez to wiele skór tyblec. Ale u nas je wiele lnu szytur, a stąd wiele też papieru. Mój bracie, jak ja słyszę, to ty Kaszubów wystawiasz na wielkich ludzi, albowiem kiedy oni Biblię wydali, to musieli albo apostołami, albo coś nad apostoły być. Za czym i to, co w niej czytamy, musiało się nie w Palestynie, ale w Kaszubach stać. Mój panie, jujem so uczył do wysoci szkoły, emiujem szkolnego, co liczył przez 70 lat, a wiele mógł pamiętać. A ten mi powiadł, że pałace nie Palestyna, zowie są po naszym Kaszebę. Ej, mój bracie, twoje Kaszuby są Palestyną. Pokaż mi też jedną wioskę podobną do palestyńskich, a zaraz ci uwierzę. Ho, mój panie, nie jedna wieś, ale juwą płeku i płekyża miasta, miasteczka, młeża, jezora, górę, życi, pójście, cały kraj, zgła wsiedkły, co cze łyczejece, chyba by jest nie żywi bele, musielce sam peluchowe przysyc, a łestać swoim kaszebu. Mój bracie, powiedz mi też, gdzie był raj? Bądź pewno w Palestynie. Mój panie, ryj był, je w Kasiebach. Tam, gdzie są 4 rzeczy schłedzą, ale szkoda, że do niego teraz my nie możemy dojść, ani dopłynąć. Tak włócznie jak w płyn do swojego raju nie możesz. A czejbe jest tą prycą płedił, to ju legwesno rzec mego, żeby jest do nasi zemi zasiadł. Skądka by jest płetemu nie wiedzą, gdzie są wydać, bo do raju ju tery cążkły trafić. Chyba by do kaszy psa chciało. Mój kochany Kaszubu, powiedz mi też, gdzie na waszej ziemi są owe puszcze, przez które Izraelici przechodzili i w których się 40 lat bawili? Tak, mój panie, moi przodkowie byli na puści, które są nazywy Harawia połacenie, a tery Janka siebie zowią w różnych miejscach różnie. Ale główną część jednak peżinka z łacińska karwią, czyli karwińścima błotama. Tu oni łazele 40 lat. Ej, mój bracie, ja wiem, że to błoto jest małe. Może tylko na 4 mile długości i pół mili szerokości. Mój kłychuny panie, ta puszcza zaczyna się od czerwiony głębia, co są nazywa połace z Niemare Resens, a płynasimy Zatoką Frygijską, a to dlatego, że tu nad tą łedą była Frygio, prowincją Persji, czyli zemi preści. A cygnie są wnet piuścistyma brzegama, wnet urodzajnyma kampama, wnet trywnyma, albo torfływyma błotama przy moim młeżu genezareckim, wielkim młeżu bałteckim, aż do jezora żarnowe ścigłe Lacus Piascensis, do małego młeża w podu rzeka Jordan. To są po naszym plutnicą zowie. A to dlatego, że tu lud pogańście żydowści łestu od grzechów łypokuny. Ojciec beb wpłyn naszą starą mapą, czele landkurta nachterny krajłebry z całej naszej ziemi są znajdeje widzą, jak oni to szle przez ta pójścia, czy na niej jest wielkie lasy łede były, to by wpłyn są nie pomału zdzewił, bo oni to tu, to tam, to donut, to nazut, jak rzeczy łazyle. Kłetej jest żaden drodzi ani rys stegne podcewi tam nie było. Dlatego nie możemy sądzić, że to tak długo dyrowało, bo oni też czasem, a dobrze są na nimiele, czy im le głód nie dokuczył. Wiele miejsc przez czterny łeni przechodzele, jeśli pozycyjni ich szczęscy albo nieszczęscy swoje imiona mają. Tak w Łelewie płesudele łeni jeść Łeliwa, albo w Kłelipkach bele łeni ju tak zmęczony, że są le Kłelibele, musieli są na płesyłk do Sopłetu copnąc.
W grabówku narżnalełeni sobie grabłewe chciów, palec, ale mimo tego w Hilonii ju wiele z nich są le tak chileło, a przecesowi musiał jeden dredził dali cesnąc. Potem mu prześlełeni do błota zamostnygłe, gdzie są miele drubką lepi, bo tu natrafile wiele pasturzy, co dobytk pasle, nie mogące naszym przodkom stawić słepora, ich dobrze poczestowele, a jima młest przez rzeka zbłydowele, aby są tych nieproszonych głos jak nerechli ze swojej widę poezbec. Stąd poezwawie wse młeste, a to całe błoto swoje miono. Dali szlełeni przez kampa płycką i swyżewską do błota garwińścigłe. Na łesatku trafili do Jericho, po naszym ocechłecena, a to dlite je tak przezwele, bo tu są baro cesiele. Łyceszoni nie dali sobie czasu, aby przez Żika ku Jerozolimie młest wystawić, ale redele stąd Żyka ewies reda, swoje miono wzały. A że corys bardziej miejsce płacił smich zajmuł, pokazuje wies smiechływa. Jeśli w pun, co wicy pływim. Czej Mojżesz wesłał randowników, co bezą wywiedowele łezemi łebiecuny, to ich zdradzele. Na to pamiątka łyzdzisz w pun pyrakyt, prze tej puści wystawionych, co są nazywają zdradą. Mojego łejc mi powiadł, że jego łejc jest pamiętu jeden wandur izraelści niedalek tych zabudowań. Aby ta pamiątka nigdy nie wygasła, wystawiono tu chałupą, którym podzień od wszystkich innych checi stoi oddalono, bo w nim mieszkają ledze, cole nieba szukają. Powiedz mi też, na której górze jest u was Mojżesz pochowany? Panie, u nas je po górach wiele grobów izraelskich. Między ternym a murze, że tyś je grób Mojżesza. Jeśli w pun wisz, na terny górze w Palestynie Mojżesz leży, to mnie łykarza, a ju tyś pojkerza na terny u nas. Ale nasi przodkowie nam to do wiadomości powiedzieli, że sami nie wiedzele, gdzie jego aniołowie zaniesle. A słuchaj, że mój kochany, gdzie się też Chrystus urodził? Wszakże prawda, że w Betlehem. Prawda, panie, w Betlejem hebrajskim, a w kasiepskim Betowie, bo Betlejem nazywa się po naszemu, jak my wierno przekładamy, Betowe, a tam on się urodził. A Piotr, apostoł, skąd był rodem? Od Błeża, z Kreświce, chterna to wies rybacku jeść poezyzyń są tym chyłpi. A Paweł skąd? Z Bulszewa, bo tam była też bójżnica żydowska, a on był ich najwyższym szkolnym. Mój kochany, pamiętam, żeś tak bardzo zachwalił stołeczne miasto Kaszub. Powiedz mi też, skąd ma swe sławne imię? O mój panie, o tym by trzeba wiele gadać, ale ile krótko powiem. Czy Piotr łowił rybę na młeżu, tej przyszedł Chrystus i rzekł do niego: Piotrze, płyc le za mną. To do trzeciej ryzy powtórzył, a stąd to miasto dostało miano Płyck. Chterny przed tym nie miało, a po niechternym czasu, jak już było znacznym miasta, była w nim akcyza, czyli cło, przez chterny sezu Mateusz Ewangelista. Człowiek dość pismienny, co jego sobie Chrystus za ucznia przebrał, jak mumę w naszym storym pisaniu. A że to cło, czyli col, są głównie przy brumie ku pełniowi odbierało, dosta stąd jedna wies bleze leżącu miono cel błewłe. Prawda, że sławne są Kaszuby, kiedy apostołów wydały? Ojo, panie, nie tylko wse miasta, ale nawet kapustkowie nam ani jednego apostoła wydały. Mój panie, czasy dobre odmieniają są często w zły, a jednak ebele są ledze, co dobre czasy pamiętają. Tak miasta zamieniają się nieraz na wse. Jak styri ledze powiadają, było przed tym u nas wiele miast, co teraz są w sama. Bo przed tym stoją kłescu, tam tery często stoją kłeszare, a że przed tym był jakiś pałac albo dwór, tam tery jechał ogrodniczy. Tak pod mojego ojca hecia ma były są sklepy, a kweretyże, co prowadzą wybóg dze. Z tej przyczyny musiał tu przed wiele lat być taki wspaniały ząb, ale choć są miasteczka i miasta we wse odmieniwają, to jednak swojego imiona nigdy nie tracą. Tak już mógł w panu wiele miast pokazać, co teraz są sama, a jednak mają nazwiska z miast dywnych. Ale o tym już wesno je dość. Mój bracie,
Powiedz mi też, gdzie jest ta puszcza, w której zostawał Chrystus? Mój panie, już on dolebyk na mapach ciele krajobrazach bara dobrze znaja, ale gwesno mdze w pun lepiej wiedzą, że są puści wałdowści, a tam Chrystus łestywu. A więcej miast już nie masz? Pun gwesno nie z Ewangelii czuł, że wymarły głę niestle znaim, którego Chrystus skrzesił. A to miasteczko je, tery chłesle w są, u nas są nazywy po naszemu Nańc. Bleze młeżaje Genezaret, co po naszemu są nazywy Gnieździowe. Kłe jednak musiał Genezaret bez blezi młeża, bo mumę w pismie, że Chrystus schłedzał po młeżu genezareckim. Dlatego w punieś po zdzyń niedalek naszego Gnieździowa widzisz młeże. Zazwyczaj mułym zwony. Wiśteś pun dobrze, że w tej nowej Jerozolimie jest Chrystus umanczony. Ta Jerozolima je u nas, w naszych kaszebach, nazywa są teraz Wejheropolis, Wejrowłe, albo Nowe Miasto. Jeśli sam w pun chcesz prawdę przekonać, to tyle tam jedzę, a wyzdzisz nam sływną brumą, łegród jesemańści, ciele łegrójc, rzekę Cedron, dom Annasza i Kajfasza, nam sromodlewą piwnica, piłuta i choroda pałace, nam słówny rytyś, także droga, którą Chrystus z krzyża szedł na górę kalwarijską, gdzie jego ukrzyżowele, grób, w którym jego złożyli. Czyli by jest w punu do tego miasta przeszedł, to by chłec nie myśli zeckłe, co ale dobrze po górach łazec umieje, wum to wszystko pokazało. Jednak mnie teraz w pun wywiezisz. A Rzym daleko jest od was? Ale dość dalek, bo Rzym nazywa się po naszym Piotrowo, ciele Piotrogarda, po Piotrze, albo jak nie jedne z Remi chcą Remio, co leży niedaleko od traktu ze Gdyńska do Jerozolimy. A Kartagina, gdzie też jest? Kartagina nazywa się po naszym Kopenhaga. Miasto jest poezycyjny wielki handel prowadzący. Niektórzy mieszkańcy Kyrtosia nazywają Kyrtosino za Kartagina, co leży niedalek Ziernowca, bliżej gór Krlekwewścich. W ten sam sposób myślą Sfurzewianie, że dawne Samario to jest Sfurzewo. Ale jak wiemy, pojedynczy ledzy mogą są baro letku melec. Jest jedna rzecz, ją w panu powiem. Kiedy w punu wymieje płacenie. Je u nas, niedalek Jerozolimy, czyli nowego miasta, no miejsce, w którym mamy stetit Jezus in loco campestri. To miejsce nazywa są tery Campino. A jeśli dzień każdy przechodzący tam wstąpi, albo dla ugoszczenia pragniączki, albo na nocleg, albo też na jaką rozrywkę. Na tym mylu Jezus, jak szedł do Jerozolimy ze Sławosyna przez Bożą Stópkę, którą mizę mechłową, a piusznicą w kamieniu wezesnął, widzimy, że stanął. Ale teraz, miejsce dobrodzieju, jutyż są zapitą. Powiedz mi w pun, jaką młewą apostołowie gydali, jak na nich święty duch zstąpił. Mój bracie, ja myślę, że różnymi językami, bo tak mamy z dawnych wieści. O, nie mój panie, ja wiem, że jedną młewą gydali. Przecież nie po kaszubsku. Ne, bo jest nie tak, bo to jest ta mływa. Żeby jest ją w pun znył, to za rzeką są, żeby był apostoła, bo w tej jednej mływie zawierają są wszystkie inne. Tam jest polsku, serbsku, czesku, resku, presku, litewsku, niemiecku, szwedzku, duńsku, anielsku, łacyńsku, francusku, grecku, hebrajsku, jednym słowa wszystkie mływy. A z tych zrobił Pan Bóg jedna gytka i nazwał ją kasiepską, ale użyczył ją letim, co są te głednosce wyrty. Mój bracie, mów mi przynajmniej kilka słów czysto kaszubskich. Nekłe pejle was są, a mdzemy do rybka kyrbała. Mój bracie, ja tego nie rozumiem. Kwetery w pun widzisz. Taku to jest niżu mływa i ja ci to są peśne, wyborne słowa. Co by jest w pun dył, żeby jest ja umiał. A co by trzeba uczynić, żeby się tego języka nauczyć? No jest to cwein kaszebą. Ale jak żeby to trzeba zrobić? Kłe, to by lepiej tak szło. W pun płydzę ze mną do stołecznego miasta Płycka, a ju tam za w pana wniosą instancja, aby w pana przejale. A któż to przyjmuje? Neweści Rada Kasiepska, co są na ryteś co tydzień słedzy w staroswieckim mójbiorze. Ja musisz w pun łeprzejający do tak znacznego obywatelstwa proszec.
Potem kozioł ty przełożony kaszeb wielką ksangę kaszebską przenies, pana miono przezweskuje zapisać, a tej dadzą trąbić, strzelać na wiwat. A na statku poprowadzą łeni w pana do węgłęża, co leży na lińcuchu urzeszony, co dzień 2 kurce słodu poziru, beczka piwo wypiją. Jak to wszystko są odprawi, tej wpłyn ześ fejn kaszebu. A trzeba od tego płacić? Rada Neweszczu nic nie bierze, ale od łele każdego zależy, czy chce co na utrzymanie węgłęża dać, a przywilejek wesno rechli łed bierze. A moje dzieci będą także Kaszubami? A to wej, czy my w pana nobilejemy, to przez to samo edzece są nobileją. Jakże mój kochany będzie z językiem? Musisz sobie wpłyn trzymać z kasiepściego szkolnego, a łen w pana wnet nauczy. Ale mój kochany, nie miałbym jakiej nagany w Polsce za to, żem Kaszubą został? Broń Boże, to je najwyższy zaszczyt, którym sobie judywno płeli się z rzeciele, ale ima nasi przodkowie wielki trudności robile, Łesoblewiec Subiesław, Mszczegłewie, a Świętopłuk. A potem księżyce zamiarzły z nija prze nich samych wegrzunu, a na statku insi Niemcowie. Mimo tego są u nas jeść wiedno płeliście, a zys w Polsce wiele tacich wpłynali ześ, co mają swój idegenat z kasieb, a tych jak nrechli na wielkich panów szekują, a im jak gwiazdy dają. Co? To i Kaszubi mogą gwiazdy nosić? Kwek wesno, bo to je właśnie nasz herb. My wszyscy mieszkamy albo pod ciemną gwiazdą, albo pod jasnym księżyca. Miasto stołeczne co ma za herb? Łeno my lwa łososa, co wyznaczył młec na lundze i na młyżu. Ale, mój bracie, jeszcze jedno powinienem wiedzieć. Gdyby mnie kto zapytał, kto zrodził pierwszego Kaszubę, bo to bywa, że ten zrodził owego, a ów zrodził onego, ale kto zrodził Kaszubę? Może by mi kto powiedział, że diabeł. Dopiero bym się miał do wykręcania. A co jeszcze gorsza, gdyby mi dokładnie to dowiódł, to bym się niemało zawstydził, żem się dał Kaszubie oszukać. Mój kochany panie, musi ten reno wstać, a później spać, kto chce kaszebą łestać. Ale za to też my kaszeba w swojej nyte, że to dobry, że nigdy nie oszukuje. Ale prawda, a błega idzie. Jeśli kto w panu powie, że czert przeklęty kaszeba zrozuł, to wierzę mnie w pun, jakiem płetce kaszeba, że ten zdjubła gdy. To je prawda, że czert przeklęty nie rzeczy człowiekowi szczęścia, a dlatego jemu sądech jedno przecywił, łesoblewie dobrym u kaszebie. Krótkie, a wązłowato taci mu bluznierce tej rzeczy, że początek kaszebów je ten. Ich łejca ma są synowie błeści, a ich matka ma córci lecci. Czert nie jest synem błeścim, ani peszną córką lecką. Tym sposobem kaszebi ani od diabła, ani od jego macocha nie pochydają, le od błega. Ale jakże to Bóg Kaszubę zrodził? To tak, jak Abraham Izaaka, a Izaak Jakuba i innych. Byli ci także Kaszubami? Albo inaczej. A jest jedny z najstarszych, jakiem ju powiedzą. Czy oni także na ratuszu puckim swe dyplomy odebrali? Nie, oni dyplomów nie otrzymali, bo są w tym kraju rozele. Ale mój bracie, ja słyszałem przeciwnie, że Kaszubi mieli ukrzyżować Chrystusa i że oni właśnie byli ci, którzy mu taką zelżywą śmierć zadali. Prawdaż to? Mój panie, żeby jego zły człowiek nie był według, to by jego zły ledze nie byli manciele, nie ukrzyżowali. A byłby on tych rąk wyszedł. Ale jak to są rzeczy, dostać są lew mrowiścia wnet full mrówk. Prawda, że to byle kaszebie, ale grebi, co nie mają oświeceniu, a co żyją bez przywilejów. A gdzie się to Judasz narodził? Czy nie w Kaszubach? Kojo, ale w tych grebach, właśnie w ich głównym miejscu kwestii, To pewnie stamtąd musieli być i krzyżownicy Chrystusa. Aby to nie, wpół wiesz, że Judasz, czej poszedł do Pana Jezusa do Łegrójca, tej ze sobą zabrał wielką grepę ledu, a to tam z tych błerów od kwestiżne chłejnic. Ich może w pon letkłe po twarzy stroju poznać, bo u nas ani wąsów, ani długich suczeń, ani pasów nie nosił,
ani nas tu łeciukama nie przezywają jak ich, co przed laty w jedno łeciokłewie chłedy ci nosyle. Wszakże mi się zdaje, że to jest lud chrześcijański i bardzo pobożny. W tym prawda gdyż, by oni we wszystkim swojego naczelnika Judasza nasladają, który właśnie tak zrobił, że Pana Jezusa zaprzedł. When odniósł pieniądze do kościoła i żałował za grzechę, że zdradził krew niewinną. A oni zys żałują, że niewinnego umańczyli. Miele apostołowie do czynienia, niźle ich nawrócele, a nie jeden tam swoje życie stracił. Ale mój bracie, jakże ty możesz ludzi obmawiać i ich winować, kiedy nie wiesz dokładnie o ich występku? Albo ty wiesz zapewne, że borowiacy ukrzyżowali Chrystusa? Mój panie, ja nigdy nie gdym, czy co dech gwesno nie wiem, ale lecim jem przekonany, to ju pójdą. Tak jujem rys, będące w tamtejszych stronach, z wusny tamtejszego szkolnego gambę ciął, czy when są w mojej przytomności zapytał, kto wykrzyżował Chrystusa. Jaś tu jeden z najstarszych, najłyczniejszych szkółków wstaje i odpowiada nasi przodkowie. Na co szkolny łedrzek bardzo dobrze. Tak mi się zdaje, że to musi być prawda. A u was jak uczą? Kto ukrzyżował Chrystusa? Żedze, a po Żydach cesle, ale żedze krzyżowe lesny głę, a cesle le drzewiany głę. Mój bracie, mam ci jeszcze jedno pytanie, ale cicho, do ucha. Powiedz mi tak szczerze z Kaszubska, jak rozumiesz? Czyli wszyscy fejni Kaszubi są poczciwi ludzie i czyli się można na nich spuścić i ich poczciwości ufać? Doj gode ble, jak on mnie tery zajachu, co są niem da mógł wewe chilac. Bo doch płelych schytrzył, emie uchwycił, ale i musiał, bo i działa ten podstawy charakter. Ni, każdy fejn kaszeba je podstawi. To je osoblewsi dyr od Pana Błega, bo jedne kaszebi są podstawi z przerodzeni, a ti są z pokolenia Afate, a inne łyczą są bez podstawi ma, a ti są z pokolenia Głesejma. A jeśli nasi prawda weznać musia, choć z bolescą serca, są szelma ma znytere, a ti są z pokolenia Hama. E ti to właśnie są łachterny Chrystus rzekł. Niech rosną jaż do żniwa, a potem ich spyla. A gdyby on ich judzys spylił, bo nama dobrym kaszebum, le wstyd esrometa robił. A są też wszyscy fejn Kaszubi wiernymi? Wej, zys knepel w drodze niech szczyt byli. To prawda, mój panie, że ci, co od Hama pochodzą, żniwią dzele niesele, bieżą, za nic nie położyle. Teraz, mój kochany, o Kaszubach już dosyć wiem i chcę się do jutra nad tym dobrze zastanowić, co na przyszłość mi wypada zrobić. Jona to ze złeliwą, ale na dzisiejsi pożegnani nie bandzę w puntaci e zażyjemy tabaci, bo dobry tabaczka od pana Macka. A gdzie pan Maciek? W Lambergu na rogły. Chwała Panu Bogu.